Qab qab no puas? Quay video mej. Qab mas. Tshaav ntuj kawg. Cov no cov qos laj cov no. Tej lub qos hab, nws tuaj ces nws cia tuaj tim roj mus. Tej nyuam puab cog los ib toj ntov ces ob toj qiv puab vam. Es cov hov nplooj zoo cas no? Moog ua zoo ntev lug txug saib saib nraag vaaj tib thooj tsis thooj ib yam thaum yus nyob hab. Toov thiaj nyiam toov tub xav xav lug tab ntshe tsis lo lug thiab. Ntev ub. Hôm nay cho các bạn đi xem thôn mình nha. Thôn mình nha, Cú Vai, xã Hồ Trạm Tấu, Yên Bái các bạn ơi. Các bạn thấy mej pum kuv zaj video no zoo ces pab like hab đăng ký cho kuv nha. Muab tsawg tij laug? Muab tsawg? Cov me nyuam cai neeg dlaaj xwb. Yog mej pum zaj video no zoo ces pab like hab pab chia sẻ zaj video no hab pab đăng ký cho kuv na yom. Mej pum zaj video pab đăng ký na, pum peb lub zos puas zoo nkauj, zoo nkauj kawg na yom. Hab? Tsis quay, quay tag tag los, quay tov tag tag los.